Seminar, lektsiya, master-klass, workshop, munaqaşa klubları. Böyle sürette Qırım Young qırımtatar yaşlar parlamentiniñ teşkil etilmesiniñ birinci basamağı keçecek. Maqsadı, işğal etilgen yarımadada ve Ukraina qıtasında yaşağan gençler arasında dialognı qurmaqtan ibarettir. Teşkilât erkânına qırımtatar faalleri kirecek. Olar öz faaliyetiniñ esas yönelişlerini belgileycek. Birinci basamağı Lvivde Almaniya Tış işler nazirliginiñ destegi ile oktâbrniñ birinci, sekizinci künleri arasında keçecek. Spikerlerni celp etecekmiz, yaşlar ile çalışacaq soylarnı, gençlerge nasıldır bir meselelerniñ al etilmesine ve faal areketlerniñ yapılmasına siltem berecek şahıslarnı. Ekinciden, afta devamında yaşlar öz teşkilâtınıñ esas ümdelerini belgiler. Naşa meta sögodni. Maqsadımız, tek Qırım vaqiaları aqqında halqara toplulıqqa ve mında, Ukrainada tarif etmek degil de, aynı sırada birleştirici temelni qurmaqtan ibarettir. Yani, işğal etilgen Qırım ile bağnı coymamaq içün şaraitlerni yaratmaq. Ve ilk nevbette bu bağ anda yaşağan insanlar yardımı ile olmalı.